Ali estão os meninos. Vamos ajudar. Querem vir por aqui? Pronto, podem passar por aqui, não há problema. Oh, meu querido, está aqui a Fátima. Olá. Ei, São estes os Ei, meninos. tá Anda bom. cá, querida, o C4 Pedro. Podes sentar aqui ao lado, meu amor. Olha, anda cá que a Fátima senta-te aqui no sofá. Senta aqui, senta aqui. opa. Ok. Tudo bom? Tudo bem. Olá, meu querido, podes sentar Olá, aqui. Senta aqui ao lado do mano, amor. Senta aqui ao lado do mano. Senta, senta. Pode sentar. Ao lado do mano. Podem sentar. Olá, como Olá. estão? Tudo bem? Obrigada. Podem sentar, C4 Pedro, senta-te. Olá a todos. Olá. Eles. O C4 Pedro até está Oh. à, à Nora. Ora bem, a ma- deixa-me aqui só procurar os nomes. A Daniela, quem é a Daniela? É a mãe. Sim. a Daniela. E depois temos o David. Quem é o David? É o David que está aí. O David está aqui. David, ah, está desse lado o David. Olá, David. Olá, meu querido. E depois o Danilson. Olá, Danilson. Tá bom, Eles não querem responder. Deixem-me dizer que esta família chegou a Portugal há 4 meses. Falam muito pouco ainda português, estão muito mais habituados a falar crioulo, não é? E, portanto, têm, não sei, Daniela... A Daniela acompanha bem o que eu estou a dizer? Percebe-me bem, Daniela? Sim, Percebe-me? Sim. Mais ou menos. Consegue explicar-me o que é que têm os seus filhos? tem glaucomas. Têm glaucoma? Aham. Os dois? Sim, os dois. Os dois. Sim. E eles têm que idades? Um tem, aqui tem 5, 5 o outro tem 7. e tem 7. Aham. A Filomena é amiga da família, certo, Filomena? É. Oh, Filomena, conte-me lá qual é a realidade desta família, porque eu já percebi que o mais pequenino praticamente não vê, ou vê muito pouco. Eu não sei se o mais pequenino. O mais velho. O mais velho. Vê muito pouco. Já está a ver muito pouco. Muito pouco. Explique-me lá qual é a realidade desta família que chegou há pouco tempo ao nosso país. Eu não conhecia essa família em Cabo Verde. Já estou aqui em Portugal há bastante tempo e eu sigo uma página do Facebook que é do Iu Papel Crioulo, que tem cerca de 125 mil seguidores. E foi através desta página que eu vi a publicação, o que é que o C4 Pedro fez para essa família lá em Cabo Verde. E como eu faço um serviço, de vez em quando vou às pensões onde vivem os doentes evacuados, que são normalmente no número de 94 pessoas que vêm com problema de saúde para fazer tratamentos aqui em Portugal. E eu deparei com a Daniela e logo que eu vi a Daniela, lembrei-me da publicação que eu C4 tinha fez visto. e associou. E associei. E eu perguntei à Daniela, és a mãe das crianças que o C4 Pedro ajudou lá em Cabo Verde? Ela, sim. Eu conheço a sua história. Então os meninos neste momento estão a ser acompanhados em que hospital? Em Coimbra. Em Coimbra. Sim. Em Coimbra. Um belíssimo hospital, por sinal. Exatamente. E vão ficar quanto tempo a fazer tratamento? Já se Ainda sabe? não se sabe. O tratamento está em andamento. Ainda não tem a resposta exata para saber exatamente o que é Quanto que tempo? vai, o que é que vai acontecer com eles. Oh, Daniela, o que é que sentiu quando soube que o C4 proporcionava a vida dos seus filhos para se tratarem em Portugal? Eu senti feliz. Sentiu-se feliz? Sim. Aliás, eu vi que estava a agradecer-lhe até de forma muito tímida. Não. Não estava à espera desta ajuda. C4, o que é que tu tens a dizer? Tu não... Ah, não tenho nada a dizer. Nada. Vocês não me prepararam. Não te podíamos preparar também. Yeah. Eles queriam estar contigo. Esta família queria muito agradecer-te, porque sabia que tinhas sido tu. E sabia que tinha sido graças à tua generosidade que eles puderam vir para Portugal. A Daniela teve que deixar lá o resto da família para acompanhar estes dois filhos, numa realidade muito complicada que tem lá, mas é a única forma, tem que estar junto destes pequeninos. E eles sabiam que tinha sido tu e tinham muita vontade de te dizer obrigada. E nós achámos que devíamos proporcionar isso. Não precisa, não precisa. Não Ai, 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 ai. Esta é a parte mais difícil. Vocês deram um cabo de mim. Porque tu também tens filhos, portanto sabes avaliar a dor da Daniela, não é? Eu acho que nesse momento há milhares de pessoas que querem ajudar nesse momento. Não é possível que eu... Não, eu acho que naquele momento eu apoiei porque eu estava ali. Naquele momento. Era... Mas podias ter ficado sossegado. Não, não era, não era possível. O certo é que neste momento, felizmente, Filomena, Obrigado. eles estão a ser acompanhados por um hospital fantástico, porque realmente os hospitais de Coimbra são uns hospitais fantásticos. Queira Deus que a medicina portuguesa possa fazer bastante pela saúde destes dois meninos. Daniela, tem outros filhos? Não. Só tem estes dois? Dois, sim. Estes dois. Portanto, veio para cá com os seus filhos e deixou o resto da família em Cabo Verde. Deixou o marido. Deixou o seu marido? Sim. E sem saber quando volta? Não sei. Não sabe quando volta? Não, não sei. E em Portugal está a viver, está numa pensão, é isso? Exato. Sim. Está numa pensão. Sim. E, portanto, passa os dias com os seus filhos no hospital, quando eles têm que ir, não é? Acompanha os seus filhos ao hospital quando eles têm que ir ao hospital. Sim. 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 Filomena, é uma mudança muito dura esta de vida. Exatamente. As pessoas às vezes não têm noção. Quando viemos do nosso país de origem para vir aqui trabalhar é uma coisa, mas quando as pessoas deslocam para vir para aqui à procura da saúde, porque lá não têm, não conseguem fazer o tratamento e deixam tudo para trás. E há muitas pessoas que vivem em solidão. E a Daniela deixou lá o marido e a família toda só está cá com os filhos. Grande. É uma coisa que quando a gente chega lá, depara com a situação deles, machuca bastante. Eu imagino que sim. C4 Pedro, o que queres tu dizer a esta família antes de eu me despedir? Tu ficaste mudo, tu estavas num ritmo, eles entraram e tu... Parece que não gostou. Não, como é que não gostei? Gostou? Não, ele gostou muito. Eu quero que eu lhe diga, ele ficou muito aflito, porque isto mexeu muito com ele. Eu também tenho filhos. Tenho filhos. É uma coisa que tinha mexido comigo lá. Mas estar aqui com os miúdos, com a mãe, é outra coisa.